Oh! Ale! Vote, vote, ki nou pou vote? Vote, vote, ki nou pou vote? Lalians Lepep nou pou vote. Vote, vote, ki nou pou vote? Vote, vote, ki nou pou vote? Lil Moris fini vire, enn soley ape leve. Vote, vote, ki nou pou vote? Vote, vote, ki nou pou vote? Lalians Lepep. Mo oblize mansionn enn kamarad, kamarad Harris Boudou. Kamarad la, malgre li pa bien ek mwa, malgre li pa kontan mwa, me li finn azir kouma enn vre patriot. Nou avek ou koudme. Ou finn amenn sanzman de gouvernman, me vre sanzman res a fer. Nou finn koumans travay la toutswit. Nou pa pe perdi letan. E nou pou kontigne travay a sa mem vites la. Parski pou mwa, mo pe al ver lafin mo karyer politik. Mo oule ki li fini dan loner. Nou ena enn devwar pou akonplir. Kan nou dir nou pou vinn met prop, prop la bizin partou, san distinksion. Alor, ki li Nani, ki li ninport ki ofisie, ki li Navin Ramgoolam, ki li Paul Bérenger, e mo bizin dir ou, pandan sa kanpagn elektoral la, mo finn gagn sertenn informasion kont Paul Bérenger. E mo pou fer fer enn lanket. Si sa prouve vre, si etablir enn kes, abe Paul Bérenger osi pou bizin vinn reponn, parey kouma lezot. Mem apre laviktwar, mem ki gouvernman inn sanze, nou napa satisfe avek lafason de fer de MBC. Li pa korek sa. Nou oule fer enn travay serye. Nou oule ki MBC donn kouvertir ki bizin, me bizin ena enn kouvertir ekitab. Ki li pou nou, me ki li osi pou sa lopozision la osi. Parski nou oule, mo le donn lexanp. E nou, nou pa oule ki MBC vinn enn zouti de propagann, enn zouti ki vinn enn instriman politik. Me lord nou pou mete, laba osi nou pou met lord. E mo kapav dir zot, ena bann magouy finn ena laba, ena bann iregilarite. E nou finn fini koze avek kamarad Vishnu Lutchmeenaraidoo, minis de Finans. Demin mem, ena enn lekip ki pe al fer lanket lor sitiasion finansier MBC. Tou bann orater avan mwa inn souligne ki nou pe gard nou promes. Mo espere selman ou realiz enn zafer, ki o nivo pansion, sirtou pansion pou bann viev, pou bann andikape, nou'nn fer plis ki nou ti promet. Parski nou ti promet 5000 roupi pou bann vie. Nou ti dir ogmantasion sibstansiel pou leres. Me anfindkont, gras a Vishnu Lutchmeenaraidoo, gras a Sir Anerood Jugnauth, nou'nn gagn 5000 roupi pou tou le 240 000 pansioner, ki li swa vie, ki li swa andikape, ki li swa vev, tou dimoun finn gagn sa 5000 roupi la. Bravo bann kamarad nimero 5 ki finn reisi donn sa sirkonskripsion la enn valer. Bravo nimero 19 ki'nn montre ki zot, zot pa bann swiver. E sa, grander sa eleksion la. Le 12 oktob, nou ti komanse isi dan Vacoas. Bann kamarad militan, mo ena enn mo spesial pou ou. Mo kone ki li ti bien difisil pou bann kamarad MMM pa swiv konsign zot lider. Selman tigin tigin, ki li mwa, ki li Vishnu, Sangeet Fowdar e Kit Siang e tou bann lezot kamarad, nou finn inprim dan lamas de militan lespwar de laviktwar. MSM! Viv MSM! Soley leve, ekler sime pou lavenir nou bann zanfan. Soley leve, ekler sime pou lavenir nou bann zanfan. Sa ki nou le, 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 sa ki nou le. Vini mo pep, lame dan lame, bizin pran kont nou destine. Vini mo pep, anou mars ansam pou lavenir nou ti pei. Pourkwa popilasion zordi pe respire, tou bann institision, parski nou ti etoufe par, mo pa dir ki nou pa atann, nou ena bann unreasonable expectations, me selman mo panse ki se enn signal for ki nou pei ti malad, extrememan malad sur beaucoup de plans, moral, etik, bann institision pa ti ena lindepandans ek bann dimoun, me si bannla mean seki zot pe dir zordi, me nou pa bizin rod nou bout, me pei la mem kan li pou respire, kan li pou fer bien, nou tou pou ena nou plas ladan. Tou bann lider inn pas bann mesaz bien striktire. Zot tou finn koz de pase, finn koz de remersiman, apre zot inn koz planifikasion pou lavenir. E mo panse Sir Anerood, Xavier, tou bann kamarad pe donn bann dimoun enn konfor atraver bann mesaz ki pe pase. Pa zis bann dimoun ki la, bann mesaz ki pou pase atraver zot lapres, atraver tou bann zafer. Morisien pou santi ki pe rant dan 2015, dan nouvo lespwar. Mo panse bann zenn extra soulaze avek sa nouvo gouvernman forme la. Avan ti ena enn ta boycotting, tousala. E aster mo panse pou ena plis legalite, pa pou ena koripsion, tousala. Sanze. Mo panse vreman enn vre louvraz inn deroule dan pei la. Mo satisfe parski nou ti bizin sanzman, nou resi gagne. Aster nou bizin travay avek li, manz ar li, kare kare. Bien satisfe ki sa inn pran pouvwar. Mo ena konfians ki, koumadir, ki nou pou ena enn nouvo Lil Moris pli avanse, pli modern e tou. Sa nouvo gouvernman la, zot pou amenn enn nouvo sanzman. Vremem pou ena enn lekip prop, dign, dignite, pou kapav rekonstrir Lil Moris sa. Lekip avan, ti enn lekip katastrof. Zwiser, kouma ti koze. Me zordi nou gagn vre lekip pou kapav diriz nou pei. Sir Anerood Jugnauth, tou dimoun, tou Morisien, lepep an antie, inn vot Sir Anerood Jugnauth pou rekonstrir nou Moris. Mo swet li bonn sans, Moris, viv Lil Moris. Soley leve, nou finn bien travay, aster finn ler pou rekolte. Pa met zwiser, napa met